Númeru violénsia doméstika ne'ebé aas dala ruma kauza husi dezempregu, tanba ema barak maka seidauk hetan servisu. Responde ba nesesidade difisil, kauza seluk mós iha mosu hanesan adultériu, entaun situasaun deskonfiansa ba malu, situasaun la harmonia iha família laran, situasaun seluk mós hanesan feto maluk sira-ne'e ne'e, mezmu hetan violénsia mós la hetan apoiu husi ema uma laran, ka viziñu, ka família, katak ida-ne'e violénsia no tenke prevene. Entaun tau situasaun ba feto ho labarik sira-ne'e iha siklus ida ne'ebé maka sira la sai husi violénsia rasik. Ida-ne'e mak ita bele dehan ita presiza Timor iha ba futuru, presiza oinsá ita hotu nia servisu hamutuk para bele kore siklus violénsia ne'e husi ema hotu-hotu.